sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 13 tarík March 2026, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkololla insáf noóile lagatar zulúm solat táibo buli hoói UN or mocuwara mare hoiyé dé. Iín odda Malaysia mare bon gorí aijjé dé Rohingya híinor report ore Fortified Rights or torfóttun niyalaiyé dé iín. ARSA re terrorist buli hoói mokoror goijjé buli hoói ALP r torfóttun elan goijjé dé. Yián odda Bangladecór mare endilla Rohingya ókkolore háiddor dedde, iínore edda hári háfeledde mazi ókkolor babote, ar ziín niki Rohingya ókkol asé Arkanot, itaráre Mog bagiye zulúm ottasari ókkol gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foóila sátot mare ziín Rohingya koumor mamela asé, iínor mare aijja 9 bosór foijjonto Bormar militariye zulúm goríyore jenosaidóttun basiyóre Bangladecór sára loiyé dé iínor babote ar Bormar mamelar babote UN Special Rapporteur or torfóttun UN Human Rights Council 160 nomboror boiçókor mare report diyé dé héçe amotto dec beggílinor torfóttun expert loiyóre, hás goríyore, hás nomainda Tom Andrews loiyóre interactive dialogue uggúa goijjé dé héçe bútore endilla becá-becí mamela ókkol bair gorí ainné ar endilla duniyar torfóttun modot goríbo buli hoói zubane hoilíyo practically honókkada hamot de nái, endilla 9 bosór foijjonto óigiyoi buli hoói zibá niki UN or expert asé ibár torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Aró Tom Andrews or torfóttun hoódde Rohingya koumor uore lagatar zulúm ottasari ókkol hódor baáre bari giyé goi, ehón ze Mog bagi asé itarar torfóttuno zulúm ottasari ókkol ódode militariye zendilla goijjé héttun aró bec goríyore gorér en hoiyóre yó hoiyé. Baade endilla ziín niki IIMM or hás nomainda yó házir óiye, IIMM or zibá niki 2 lombor uggwá Kaoru Okuzumi zibá niki asé, ibár torfóttun boyan diyé dé héçe añára sobut fottor Arkanor mare Rohingya koumor uore goijjé dé iínor becá-becí faa giyé, iínore insáf goríbolla buliyóre añára modot goríbolla toiyar así, ar sobut fottor loiyóre evidence zedún asé iínore duniyar muntu házir goríyum. Zeçé óuk goi kes Rohingyalla solat dóite gile iínore hazot aibó, iínore añáráre hás goríyore zimmadari diyé. Ar IIMM or ziín niki investigation report asé, iínore Human Rights Council ore hás goríyore submit gorédde héçe hoódde, zibá niki sóiyi insáf fuan bisar no dóite gile, zentará zulúm ottasari ókkol goijjé itará lagatar zulúm goríbolla bol faibó, ar bol ola ói zaibó, hímmot ola ói zaibó goi, ar ziín zulúm asé iín aró lagatar gorát tákibo en hoiyóre zibá niki Kaoru Okuzumi hoóde ibár torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ehá Rohingyar mamela deri foijjonto thibíbolla buliyóre zimmadari diya dá luwa ar sóiyi insáfor ziín niki falda asé, iínore hás goríyore usol gorá foribó. Ar zibá uggwá niki alok goríyore Rohingyar mamelar babote interactive dialogue zibá niki óiye, ibáre European Union or kuzle ókkolor dá Bangladecór ziín niki ambassador ókkol asé, itarar torfóttun mili zuliyóre jointly endilla entezam goijjé dé yiánor yó zana giyé. Ar Bormar mare endilla zulúm goijjé dé híinottún basi dé híanore hótom goríbolla Rohingyar mamelare noiya ekkán mamela hál goríbar torika tuaibólla ar Bangladecóttun Rohingya ókkol nizor decór mare wapes foóñsai dibólla ar zetodin wapes zai no fare hétodin foijjonto tarár hánar zoruriyati sis ókkol duniyattún fura goríbolla Bangladecór torfottún az goríyoré dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá ziín Ruáingga ókkolor mamela asé, iínoré duniyar torfóttun hál goríbou hoilé yó aij foijjonto Ruáingga ókkol rasta rasta fottí zonor lati ókkol hái zindigi gorédde yíanor yó dahá za. Ehá ódode Bormáttun zulúmoré bordac gorí nofari becadiya nizor zanoré dé forba nogoríyoré házar házar Ruáingga ókkol Malaysia mare giyé, kessú adamora ói, kessú endilla mori giyé goi, basiyot asé dé hítararé Malaysiar hókumotor torfóttun dóriyoré ziyólhana mare raikké dé bout bosór óiye, taráre ho bosór ziyól maijjé, hodin ziyól maijjé, yían odda no. Taráre ziyól maillé yó ziyól híba kanun mutabek kuthor torfóttun fáisala goijjé dé híba háriyoré taráre baáir mikká niyalai no de, ziín niki immigration ar detention center asé, eçé toittaf bon goríyoré rakédde. Iínor babote zibá niki Fortify Rights asé, íbar torfóttun goto hailla uggúa investigation goijjé dé híinor riportoré baáir goijjé. Ar endilla ziín niki Malaysiar hókumot asé, ítara Ruáingga refugee ziín niki asé, itaráre zorurot kanun mutabek zeddúr hefazot gorá foré eddúr nogorér buli hoiyóre riportor mare leikké. Ar Malaysiar ziín niki immigration detention center asé, iínor mare ehón toitta Bormar pablik, Bormar decitta 8884 zon foijjonto asé, aró ziín niki oinno decóro endilla refugee ókkol kula hale milai 21,000 foijjonto asé, ar 21,000 asé dé héçe bútore 5102 zon foijjonto Ruáingga buli hoiyóre endilla Fortify Rights or riportottún zana giyé. Ar tará hoódde añára sáik goríyoré Ruáingga koumoré ziín niki detention centeror mare raikké, hítarar loiyóre wokil ókkolé zaiyóre kuthor mare honókkada mamela gorón, tarár hosurire sabut goríbolla ar endilla suraibar rasta ókkol tuaibólla buliyóre eppúra bon gorí diyé. Híin honíkka tarár loiyóre zai dola ói nofaré dé yíanolla kanun mutabek iínoré saf sutura goríyoré nogoré dé yíanoré dahá giyé. Eén hoiyóre yó hoiyé, age ziín niki bon gorí aijjé dé endilla detention center asé dé éçe manúic ókkol bicí zam óiye, ar becadiya ziín hókumotor zimmadar ókkol ziyólhanar mare asé, ítara zulúm ottasari ókkol bec gorí der, baade ítararé zorurot lage dé héndilla dabai ocút nogorér, hána fina saf gorí noder, ar saf sutura faní ókkol nofar, eén hoiyóre héndilla riportor mare daháiye. Ar ziín niki human rights organization ókkol asé, itarar torfóttun hoódde boc no furá dé héndilla manúic, baade cómola maiyafuain ókkol ar family ókkolóre taráre saf diyóre deri foijjonto raké dé hían héndilla kanune nohó. Becadiya héçe 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór héndilla héndilla óigiyoi dé dá asé buli hoiyóre hoiyé. Malaysia mare az gorí 2026 January macor mare DPP zibá niki program asé, ziín refugee ókkol asé, hítararé registration noiya goríyoré goríbou buli hoiyé dé ibá mare UNHCR or torfóttun iínoré saf gorí card ókkol dedde yíanor yó héndilla dahá giyé buli hoiyé. Ar Malaysiar torfóttun héndilla Fortify Rights e Malaysiar hókumotoré dorhás gorédde bekanuni ziín niki refugee asé dé itarar héndilla hosúri buli hoiyóre bekanuni góle dé híanoré refugee bonibar dorhás gorí dé híanoré hosúri buli hoiyóre bon gorí raká yíanoré hótom gorá zouk. Ar Bormar mare Ruáingga koumor uore genocide gorédde yíanoré Malaysiar hókumotottún mani luwa zouk, kiyólla hoilé Malaysiaye Ruáingga koumor uore Bormar militariye genocide gorédde yíanoré saf gorí kanuni torika loiyóre mani nolodde yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolóre ziyólhanar mare lagatar rakédde yíanoré kanuni torika loiyóre dahá za. Ehá Arkanor mazé ziín niki Mogor átiyar dóijje de fathi ókkol asé, hítara uggúa loi uggúa ducmon óileyo Ruáingga ókkolor torof beggín uggúa lalkutta cíyalor bái yián de dahá za. Endilla zibá niki ALP buli hoóiyoré asé, Yakkain Luemyoye Party, ibá zibá niki Tensingor hókumotor thaimor mazé zibá niki NCA asé, ibáre sain goijjé de uggúa fathi, ehón militarir fúañti Mog bagir loiyoré larái gorédde, endilla yó dahá zar. Yiánolla buliyoré zibá niki ALP r uggúa Somia Yazaling buli hoóiyoré asé, ibár torfóttun hoódde, zibá ARSA ar Ruáinggar átiyar dóijje de fathi beggín terrorist fathi eén hoóiyoré elan goijjé, eén hoói zibá niki Western News asé, ibár mazé lekédde dahá za. Goto February mazé zibá Somia Yazaling asé, ibáttun Western News or torfóttun dorhás goijjé ar interview goijjé de héçe íbaye hoiyé de aññí ARSA fathi ziín asé, iínoré terrorist fathi buli hoóiyoré aññí mokoror gorí, ar endilla tará hóraf maredde yiánoré aññí dekír. Butidong Mongdor din border or mazé saá de óite gile sáf sutura goríyoré tará gorédde híin hóraf kam ókkol, ar aijjó foijjonto tará marat asé, ar oinno zati ókkol, homabadi ókkol asé de ítararé iíne dhoóñr hótora gorér. ARSA, ARSO, ARA ziín niki Ruáinggar átiyar dóijje de fathi ókkol asé, ítara Arkan State ziyán niki asé, yiánoré Arkanistan banaibólla buliyoré endilla kucíc gorédde, eén hoói Somia Yazaling or torfóttun hoódde dahá za. Yiánolla buliyoré tarár ziín niki lorasora asé, activity ziín asé, iín hás goríyoré border zaga yiánoré haríbolla hás gorí hoódde óite gile, ziín yar age Kasim Razar torfóttun goijjíl de héndilla ódode ehón gorédde hítara yó ek kuthilla de yiánolla taráre añára terrorist buli hoóiyoré mokoror goijjí, eén hoóiyoré Somia Yazaling or torfóttun hoiyé buli hoói Western News or mazé lekédde yiánoré yó dahá za. Ehá, endilla ziín ARSA r lorasora asé, híin Bangladecólla faida óibo de yó no, Bangladecólla yó faida no óibo, Arkanolla yó becá-becí hótora óibo, híanolla Bangladecór hókumotottún ar military council ar zedún niki endilla organization ókkol asé, ítara beggín miliyoré ARSA r hótora ibáre, ARSA re endilla mili zuliyoré hótom goríbolla buliyoré íbar torfóttun hoiyé. Ar ARSA, ARSO ziín niki asé, ítara hás goríyoré Ruáingga ókkolor nam loiyoré hefazot goríbolla, hókolla buliyoré tíaile yó tará endilla hókolla gorédde nái. Arkanor pablik ziín asé, iínoré maredde, eén hoóiyoré tarár torfóttun endilla óiya no óiya nathok ókkol, banawoti ókkol hoór, tará átiyar dóille, tará hókolla dóre, Ruáinggaye átiyar dódde óite gile tarár alok dec banaibólla gorédde, ítarattú ziín hódor baáre misá hotá hoói fare, híinoré endilla hoóiyoré duniyar muúntun tará gom, Ruáingga hóraf de yián sabut goríbolla buliyoré endilla Mogor media fare ar endilla tarár ziín niki organization asé de ítarar torfóttun kucíc ókkol gorédde dahá za. Ehá, Arkanor ziín Mog bagiye zulum ottasari ókkol gorédde iínor babote honókkada no NUG e mater, no PDF e mater, no ALP e mater, no military e mater, zendilla óbok goi, tará beggúnor moksód Ruáingga koumoré zulum gorón, hótom gorón, Arkanor mazé Ruáingga sára zomin banon de, yiánolla buliyoré ziín Mog bagi asé, hítara Ruáingga ókkoloré ek dhákottún hódor baáre zulum goré, ar ek dhákottún bordac gorí no fare de hítara nizor ze kessú asé kessú besiyoré endilla zaibo óilla buliyoré Mog bagir torfóttun rasta gorí diyé, ar tarár torfóttun thim banaiyoré endilla áñça de thim ókkol banaiyé kanun mutabek Arkanor zominottún thiañ loiyoré Ruáingga ókkoloré far garai der. Héndilla ziín Butidongottún Ruáingga ókkol Mog bagir zulumoré bordac gorí no fariyóre, ziín dalal ókkol Mog bagir asé, ítararé thiañ diyóre Bangladecór uzu héndilla zargói de héçe. Mongdor gólibar din niki ged ókkol Mog bagir asé, ar Laukayungor din niki zimmadar ókkol asé, hítarar torfóttun ekzonor fisé 5 lakottún 8 lak tiañ foijjonto tará thes lor buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Goto macór lotiyóre Butidongor mare ziín niki Ruáingar fara ókkol asé, iínoré bolazuri farattún niyalai der, ar Mog bagir mare gólibolla maiyafuain morotfuain ekzonor bas no táa fán, tarár bútore gólibolla saf der, ar saisiti mone hoóde endilla goríyóre dóri feler, ziyólot der, baade aza bon gorí di feler, aza gorí dileyó éçe dhoilla bodhoilla galali ókkol mara dóra gorédde, iínoré bordac gorí no fariyóre, endilla cántir saáte becá bicí Ruáinga ókkol nizor zindigi honó dhilla basaiyóre, zendilla óuk goi, refugee zindigi óile óuk goi, honó dhilla nizor jan basaiyóre, nizor fet falibólla honó mikká zaga zaiyóre, añára endilla mouka tuaiyúm boi, eén hoiyóre becá bicí Ruáinga ókkol Butidongottún Mog bagire thiañ diyóre, endilla tarár din manúic fargara de dalal ókkol asé, itaráre loiyóre Butidongottún Mongdor mare aiyé. Endilla aiyé de héçe Butidongottún hás gorí gañrí loi aiyé de héçe Mog bagi asé de hítarare Butidongor Laukayungottún hagos loi beccót mare thiañ diya foittó. Ar endilla fottí góre góre yó diya foittó, mace mace thes buli hoiyóre, ar motto honó mikká za foré, engole thokon zale a foré, thokon za sára aine fare de hísabe taráttun ekzonor fisé 5 lak, 4 lak, 3 lak endilla diya foittó. Ehón Butidongottún manúic ókkol aitó no de, yíanolla buliyóre sur goríyóre aiyér, beca diya ziín Mog bagir dalal ókkol asé, ítara thiañ háiyóre, eha, endilla ziín niki sur goríyóre aiyér, hítarattún ekzonor fisé 10 bosóror nise óiye de óite gile, 10 bosóror uore, 18 bosóror nise óiye de óite gile 8 lak thiañ diya foré, héttun aró cóñço óiye de óite gile, 10 bosóror nise óiye de óite gile ekzonor fisé 5 lak thiañ diya foré, ziín niki dud há de fuain asé, iínottú diya no foré. Eha Mog bagire endilla becá bicí thiañ ókkol diyóre aileyó, endilla Butidongor ziín niki aza goré de, endilla maze maze ged ókkol, saisi ged ókkol asé de, iínor mare yó thiañ diya foré, kessúre 30,000, 50,000, 60,000, 1 lak, endilla endilla diya foré buli hoiyóre yó hoódde, yíanor yó zana giyé kiyólla, Butidongor ziyán niki biyoha saisi ged asé, yíanot diya foré, 6 mailor ziyán niki ged asé, yíanot, 3 mailor híyanot, endilla alok alok fottí yíanor mare 50,000, 30,000, 40,000, endilla gorí goríyóre diya foré buli hoiyóre yó, endilla aiccé de Ruáinga ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Ar endilla Julai macór lotiyóre ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun ziín tarár thes department asé, thes departmentor torfóttun fottí uggwá Ruáingar górottún, góror fisé endilla bañcá ódde óite gile 3,000 thiañ, baade dormiyani gór ódde óite gile 5,000 thiañ, endilla dhoóñr gór ódde óite gile, bilding ódde óite gile 10,000 thiañ, fottí mace mace Mog bagire thes hísabe diya foré, yáni Ruáinga koum Arkanot táke de yíanolla fitkeriya hísabe Mog bagire diya foré, endilla fitkeriya military thaimor mare diya no foré, Mog bagir átot aiccé bar Ruáinga koumottún fitkeriya adda diya foré, aró endilla bout dhilla ham goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun toiyari gorér, ar no fare de óite gile tuáñra endilla decóttun niyoli dogói, endilla hoiyóre bolazuri niyalai de hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Eha Mog bagir militaryr zulumore bordac gorí no fariyóre endilla Bangladecór mare lake lake Ruáinga ókkol sára loi de, hítarattú honó ham hozzone háiti loiti duk far, endilla hálotor mare duniyar torfóttun taráre háirat diyóre honó dhilla tarár zindigi basar de, héndilla Ruáinga híinore edda e magiyóre fadde, héndilla thiañ híinore edda magoiyaré kotol goróya udún zin kemor mare mazi buli hoi zimmadari diyé, itará Ruáinga koumor héndilla lou suñedde yíanor yó dahá za. Becá bicí Ruáinga ókkol ziín Camp 9 Block G 31 ziyán niki asé, yíanor mare ziín kemor mazi ókkol asé, itará duniyattún modot gorédde, yáto idolla buliyóre fuzi aindóre hoósol loi dibolla, héndilla modot gorédde, iínor yó hári hári loiyóre, héndilla e lofuk iíne nizor fet faler hoódde yíanor yó zana giyé. Hás goríyóre ziín Ruáinga ókkol asé, itarár hotá mutabek Turkir torfóttun yiántu fottí femilire 6,000 Bangla thiañr dóre, endilla 6,000 thiañr dóre fottí femilire Idor mari fuain aindóre hossúa loi dibolla buliyóre endilla thiañ foicá diyé, eha thiañ diyé dé híinore. Ziyán Camp 9-or mazé asé dé, itarar torfóttun, itarar átor mare no de, Turkir torfóttun nize baze aiyóre, ziín Rohingya ókkolor family asé, itarar átot mare diyé. Kiyólla tará nize baze fafán, honikka hoó no zafán. Kintu zeén tará niki sódka goijjé, hítara zonor baade bolok mazé ziín niki asé, itarar torfóttun zibá niki bolok mazir nam Emran hoó dé íte. E 6000 thiañ dóri zedún maincóre thiañ diyé, iín beggínottú thiañ híin beggín wapes lofélaiyé, baade arekbar taráre ek góror fisé 2000 thiañ dóre diyé, 4000 thiañ dóre íte háfelaiyé, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar Camp 9 Block G31 ziyán niki asé, yíanor mare 50 family foijjonto Rohingya asé, ar itará beggínottún ek familittú 4000 thiañ dóre loiyé, eén hoódde ói gilé, íte barabor 2 lak thiañr uore foijjonto thiañ ókkol e Rohingya itaráre ar zone endilla hádiya háirat hísabe, sódka thiañ hísabe diyé dé iínoré edda, e zibá Emran asé, ítar torfóttun háfelaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Eha iínor hélaf hámoka Bangladecór hókumotor torfóttun saiyóre action luwa foribó kanuni torika loi. Ar zibá niki UCR asé, itará tuáñra fottí din ziín miting ókkol gorór, bana miting goillé noóibo. Miting tuáñra Rohingya iín beggínoré zano, beggínoré ar miting kiyólla gorá forer, ar Rohingya híin óiye dé ki tará tó wapes beggín zoiya asé. Kintu ziín eçé zulum gorédde mazi ókkol asé, nizor monmani, poweror golot estemal gorédde asé, itaráre endilla kanuni torika loiyóre, kanunor bebosta ziín niki asé, itarar átot lizaiyóre, sáza donor mare endilla Rohingya koumoré goríyoré daháiba buli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.